Posachedwa pa tikupatsirani nkhani imene aphungu ena atu akukakamirabe kuti ndalama ija ya CDF azigwiritsa ntchito ndiwo osati izipita ku makonsolo. Kodi inu amalawi mukutipo bwanji? Tikuonanso tu zomwe zikuchitika ndi anthu amene amangidwa 17 ku Mzuzu. Kodi izi zinali zoyenera kuti anthu amenewo amangidwe? Tayikani ndemanga zanu. Musayiwale kupanga like, comment, komanso subscribe. Tatiye ntionere nkhanizi mwatsatanetsatane pa Zodiac. Kafukufuku wa bungwe la Afrobarometer wapeza kuti amalawi ambiri sakufuna kuti andale makaphungu a nyumba ya malamulo aziyendetsa ntchito za mthumba la Constituency Development Fund CDF. Malinga ndi zotsatirazi, 91% ya anthu omwe anafunsidwa ati sakukhulupirira andale ndi thumbalo, ndipo ayikira kumbuyo ganizo loti komiti ammadera ndi wadziyendetsa ntchitoyi. Tindi zambiri ndi mulipoti la Lea Malekano. Malingana ndi kafukufuku amene bungwe la Afrobarometer latulutsa, anthu ambiri 68% ya anthu omwe amadziwa za thumba limeneli la CDF akugwirizana ndi kukweza kwa ndalamayi kufika pa 200 million kwacha. Koma mwa anthuwa 91% akufuna kuti aphungu asamakhale ndi mphamvu yoyang'anira thumbali. A Victor Chipofya omwe amayankhulapo pa zochitika mdziko ati akugwirizana ndi zomwe kafukufukuyi wapeza, ndipo ati chitukuko sichimaoneka mdziko muno chifukwa chokuti ndalamazi zimayang'aniridwa ndi anthu amene sioyenera kuyang'anira chitukuko koma kupanga malamulo. Ndalama imeneyi imagwiritsidwa ntchito molakwika ndi anthu andale ndikugwirizana nazonso, chifukwa chokuti anthuwa udindo wawo ndi upanga malamulo. Aphungu a nyumba ya malamulo monga madzina lawo ndi opanga malamulo. Iwo samayenera kumakhuzidwa ndi nkhani yokamba za chitukuko mdziko munomo. So izizi zikutisonyeza kuti focus yathu tikukhala ngati tikupanga no machuwa, tikukula, tikuzindikira mmene zinthu ziyenera kumachitikira. Zotsatira za kafukufukuzi zadza bwalo lalikulu loona za malamulo Constitutional Court nalonso litagamula kuti aphungu alibe mphamvu yoyang'anira ndalama za CDF. Komanso bwaloli linati aphungu sakuyenera kumaponya nawo voti pa zochitika za pa konsolo. Mlangizi wa boma pa za malamulo Athabo Chakaka Nyirenda wati atengera chigamulo cha bwalo za malamulo ku Lilongwe chomwe laletsa aphungu a nyumba ya malamulo kuti asamatengera gawo poyendetsa thumba la ndalama za chitukuko komanso lokuza madzi. Mneneri munduna za chilungamo Frank Namangale watsimikiza izi ponena kuti mlangizi wa boma pa malamuloyo sanakhulire ndi chigamulo cha bwalochi. Imon Piringo ali mbali potiri. Kutsatira chigamulo cha bwalo la milandu loona za malamulo ku Lilongwe lolemba lomwe lalamula kuti kutenga nawo mbali kwa aphungu a nyumba ya malamulo poyendetsa thumba la chitukuko cha m'madera awo komanso chitukuko chokhudza madzi m'madera awo kunali kosavomerezeka, mlangizi wa boma pa malamulo Athabo Chakaka Nyirenda watatengera nkhani ku bwalo la apilu. Mneneri munduna za malamulo a Frank Namangale wati Nyirenda sanakhutire ndi chigamulochi ndipo akufuna kupempha bwalo kuti litanthauzire chigamulochi moyenera. Mkulu wa bungwe loona za makonsolo la Maga a Hadrod Mkandawire wati ndiodabwa ndi ganizoli ndipo ati ndokonzeka kuti akakomane ndi mbali ya mlangizi wa boma ku bwalo la milanduli pa nthawi yomwe anganene. Ngati kuti amayimira amene anasumidwa ati ngati awuzidwa ndiwo anasumidwa kuti pitani ku khoti mukafunse izi ndithu ya malamulo amavomerezeka, koma anati kungodabwa kuti kodi zomwe afuna kukafunsa zoti chani chifukwa kuti chigamulo chili straightforward chikumveka machimvekere. Sono ife ndokonzeka tiyakumana Supreme Court komwe. Katswiri pa malamulo akhumbo soko wati kumang'ala ku bwalo la milandu ndi ufulu wa aliyense. Supreme Court ndi ngati kuntunda kwa makhoti athu, so pamakhalanso advantage yonena kuti zimene akhoti aja anena ndi zimene zimapanga represent lamulo, position ya lamulo opandanso kupenekera kuna kule konseko ya. So chifukwa constitutional panel ndi just high court, it's possible kuti another judge wa high court akozabereka ganizo lina losiyana, so mafuna kuti mupitane Supreme Court chifukwa akanena Supreme Court ndodatseka nkhani ndo debate yathu, so sikuonapo vuto ine. Sizikudziwika kuti Athabo Chakaka Nyirenda atengera liti nkhani ku bwalo la milandu. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Imon Piringo. Apolisi ku Mzuzu amanga anthu 17 kutsatira chipolowe chomwe chinabuka pakutha pa zionetsero zomwe zinachitika dzulo mu mzindawo. Malinga ndi mneneri wa apolisi Inspector Morris Chapola omwe awamangawo amagenda miyala, galimoto, sitolo komanso kulanda ndalama omwe amayenda mu msewu.
tinene kuti nzoonadi kuti dzulo ife ngati apolisi tinapereka chitetezo chokhwima pamene anthu amakapereka kalata amadandaulo kwa bwana mkubwa, koma zinadabwitsa kuti izi zangotha lina linachoka mu anthu amene amachita zionetsero nkuyamba kugenda magalimoto malo ochitira business komanso kumayimitsa galimoto kumalanda ndalama oyenda pa misewu imeneyi ndi kumenya anthu amene amadutsa misewu imeneyi. Ife tinadziwa kuna kuti zimenezi nzophwanya lamulo, kotero kuti tinatsatira izi nkumanga anthu okwana 17 amene tawatsegulira milandu yosiyanasiyana yomwe ndikuphatikizapo kuononga katundu, kulanda ndalama anthu oyenda misewu imeneyi, komanso kuchita zinthu zimene zingathetse mpungwepungwe. Tinene kunena kuti anthu amenewa tiyatengera ku bwalo la milandu tikamaliza kuwalemba ma statement kuti akayankhe milandu imeneyi. Tinene fe ngati apolisi kuti ndife okhudzidwa kwambiri kunena kuti anthu amabisala mdzina lonena kuti ndi ufulu wawo potengera malamulo a dziko lino kuti akhoza kuchita zionetsero, koma kumayiwala kunena kuti pa nthawi imene akuonetsa ufulu wawo akuyeneranso kuti asaphwanye maufulu a anthu ena. Zima zikatero kuti ife sitikhala chete koma tiwamange nkuwatengera kukhoti. Ndipo ku Blantyre nako kunali zionetsero zabata motsogozera ndi bungwe la Anyabingi Council of Malawi, komwe pempho loti andale asiye kupititsa patsogolo chifwamba linaperekedwa. Empress Chisomo Mangulenje wayankhula izi atangomaliza mdipiti omwe anakonza ndi chipemphedzo cha marasta polimbana ndi nkhalidwe wa chifwamba, pomwe Emmanuel Chibwana akufotokozera onse achita chimvano cha mavu. Ndipiti oyenda mwamtenderewu unayambira pakulokutawa mu mzinda wa Blantyre. Mzindawu munali anthu ochuluka amadiredi, ndipo azipani zina analinso nawo pa gululi ndi mtima umodzi woti chikondi patsogolo komanso umodzi ngati Amalawi. Atazungulira mu mzinda wa Blantyre, marastawa anakafika ku bwalo la Nyambadwe komwe kunali zolankhula kenako kunali zoyimbayimba. Olankhula onse analankhula kuti mpofunika kuti m'dziko muno mukhale mtendere komanso umodzi. Empress Chisomo Mangulenje kuchokera ku Anyabingi Council of Malawi anati ndi umodzi wokha mungathandize kuti dziko la Malawi lipite patsogolo. Ngasangali kuti fundo zimene zanenedwa pano pasi zakauti zakwanisidwa ngakhale Malawi wabwino if love reigns zakuti everything will be fine. Babe chimene chingadandalitsenso kuti kandi zisankho funa nthawi zambiri timembekeza violence ndi this time around zikuzokhala zinthu zosiyana. Grole Ngosi Maulidi omwe anachokera ku National Initiative for Civic Education anati mdipiti omwe unachitikawu ndi ofunikira kwambiri pomwe dziko lino lupita ku chisankho pa 16 Seputembala. Mudziwanso kuti ku Blantyre kuno ndi malo amodzi amenenso takhala tikuona zipolowe, tikuona kukangana kapena kuphana komanso kugendelana magalimoto ndi zina zotero makamaka dera lino la Ndilande. So kubwera kwa program imene msiku la lero zithandizira kwambiri kuti pamene tikuyandikira zisankho tiyenda limodzi ngati ana dziko limodzi, ana amodzi osunga bata komanso osunga mtendere komanso olimbikisa kuti ngakhale kuli zipani zosiyana tonsefe ndife amodzi ndipo tilimbikisa mtendere umenewo. Ndipiti wa One Love kapena kuti umodzi ndi chikondi chimodzi unabweretsa pamodzi marasta kuchokera mu mzinda wa Blantyre komanso maboma ozungulira. M'malo mwa ZBS kuno ku Blantyre ndine Emmanuel Chibwana. Boma lati lili ndi chiyembekezo kuti litha kufikira mulingo wa zokolola makachimanga chomwe dziko limafuna matani 4 million pa chaka kudzera mu ntchito ya ulimi wa nthirira. Nduna ya zaulimi Sam Kawale yanena izi dzulo kudedza pomwe amakhazikitsa ntchito ya ulimi wa nthirira yomwe cholinga chake ndikuonetsetsa kuti dziko lili ndi chakudya chokwanira komanso mbewu zambiri zogulitsa kunja kuti lipeze ndalama zakunja. Zambiri ndi Leya Malekano. Nduna ya zaulimi Sam Kawale yati boma layika ndalama pafupifupi 90 billion kwacha kuti zithandizire popititsa patsogolo ulimi wa mthirira, ndipo ndalamazi zapita ku bungwe monga la NIF komanso nthambi yona zaminda ikuluikulu. Iwo ati izi cholinga chake ndikufuna kuonetsetsa kuti dziko lino lili ndi chakudya chokolola komanso alimi akukwanitsa kulima katatu pa chaka.
ngakhale akawale sananene ndalama zenizeni zimene zapita ku nthambi zimenezi, koma iwo ati cholinga cha boma ndi kuonetsetsa kuti mdziko lino muli chakudya chokwanira. Pali ndalama zimene zinagawidwa koma noti ukambirana ku nduna wa zaulimiwo kuti tikhoza kusintha motani kagawidwe kake. Izizi zitengera choyamba kuti program imene kuthamanga kwambiri nditiyo kuti ndalama zambiri zipite kumeneko. Komanso pamene tinkapanga budget zinthu zina zasintha pakatipa. Madera ena mwina papeza kuti uli mothirira ali mang'onoang'ono ali ndi malo ambiri pafunika so tipititsenso ndalama zambiri kapena ali akuluakulu. Apita Chikhwaya, mmodzi mwa alimi amene apindula ndi ngongole zochokera ku bungwe la NIF zaulimi wamthirira omwe amachokera kwa Senior Chief Chindamoto, ati avomereza kuti anthu mderali akukumana ndi njala, ndipo ati pakadali pano alimiwa akupulumukira kulima wamthirira. Kusowa kwa mbewu komanso kusowa kwa madzi makhano ochepa kwambiri amene timakhala nawo. Choncho tikufuna kuti tili nazo kuti tili ndi damu sipazimana kuti kuvutika zambiri komanso pano muno kuti dera lonse laukuli kuti kulimidwa. Ndipo mayi ena amene apindula ndi ngongolezi kuchokera pa kalabu ya Nakalazi, Asalome Shinkeka, ati ngongoleyi ndiyofunikira kwambiri kwa alimi ochokera muderali chifukwa ithandiza kuti akulole chakudya chochuluka. Ife tili ndi chiyembekezo chochuluka malingana ndi mmene tachitira bwino mbewu zathuzi, ndipo phindu limene tilipeza kunoko ndilochuluka kwambiri limene likatithandizirenso mabanja mwathu. Lea Malikano, Zodiac, Lilongwe. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac muli ndine Chance Muzapanda. Shugayo maiko akunja kufikira pomwe shugayo ayamba kupezeka mosavuta pansika. Nduna yona zamalonda Vitumbiko Mumba walankhula pomwe amakhazikitsa ntchito yogawa shuga yomwe kampani ya Salima Sugar ikupititsa pansika. Ndunayi inati unduna wawo wayika njira zokhwima kuti anthu asamazembetse kapena kubisa shugayo. Andrew Viano alemba ripotili. Unduna wa zamalonda ndi mafactory wayika ndondomeko zokhwima zomwe cholinga chake ndikufuna kuthana ndi kusowa kwa shuga. Mundunawo wa Vitumbiko Mumba wati kusowa kwa shuga komwe kulipo pano ndi vuto loti anthu ena achita upa kuti asowetse shugayo pamsika, ndipo iwo atsindika kuti izi athana nazo. Amumba ati undunawo waletsanso kampani ya Ilovo Sugar Malawi kugulitsa shuga m'mayiko akunja mpaka shuga atapezeka mokwanira mdziko muno. Ndi meeting za shuga company apa Ilovo patipo apa ku office kwathu kuti tikhale pansi tuzane kuchichewa kuti chimanga chindi chibwana komanso ndidadaladala popeza masango akapafupi ndidadaladala izimapanga anthu. They want to get to the bottom of the point kuti ndikuti ndijani makamaka fulano lipatipo. Mkulu wa Salima Sugar West Kosamu wati mmene kampani yawo yomwe yayamba kugawa shuga aonetsetsa kuti shugayu akupezeka pa msika. Shuga uyuyu kuti apezeke pa msika chimagwisa ntchito ma distributor sitimagwisa tokhayi. Ife ngati nayo shop ndi pasi yasiya pompa muno musalima tibe Salima Sugar shop tilibe timadalira anthu amene anapempha kuti tigulitsa nawo shuga ndi anthu amene wawa makamakaso mwatsoka ili nomwe amalawi angakambira nduna tikuona ngati ukadzikolo chifukwa munthu tunena kuti abwino amwenye asangala kwa nthaitali ipase mpata amalawi anzatu ndi amalawi ajaso ukapasa shuga ife atiuzo kuti adzigulitse mwachitsanzo pa Lumbazi kapena adzigulitse mwina pana Mitete mwachitsanzo upeza kuti munthu ujayo traki chisikafika pana Mitete akupigulitsa mukanengo kwa munthu ogulitsa ophika kumbucha ophika ma drinks mumuona shuga ngati singamuone ndiye pano pa anthu amene ajawo last year taphunzira kanga chepe taphunzira kanthu kena kake pano pa kumene kwapita shuga wathu kukhala anthu amene dzitsatira trakichi. Mmodzi mwa anthu omwe amagulitsa shuga m'boma la Salima a Philip Chapomba wati kuyambanso kupanga kwa shuga kwa kampani ya Salima Sugar ndi chinthu cha mtengo wapatali. Kusowa kwa shuga kwachititsa kuti anthu ena adzigulitsa paketi imodzi ya shugayo pa mtengo ofika mpaka 6,000 kwacha m'malo mwa 3,000 kwacha yovomerezeka. Kampani ya Ilovo ndi Salima Sugar ndi kampani zokhazo mdziko muno zomwe zimapanga ndi kugulitsa shuga mdziko muno. Ndipo bungwe lona zaulimi ndi malonda Fodya la Tobacco Commission lakhazikitsa ndondomeko ya ntchito zake ndi chikhulupiriro chakuti ithandiza kuchulukitsa fodya yomwe dziko lino limalima. Polankhula pamwambo kukhazikitsa ndondomekoyo ku Lilongwe wapampando wa TC ya Godfrey Chapola anati alimi mdziko muno amalima fodya olemera matani 170,000 pa chaka pomwe ogula amafuna fodya okwana matani 200,000.
Winston Kaimira ali ndi zambiri mu ripoti ili. Siyanasiyana pa ulimi wa mbewu ya fodya akuti ulimi komanso malonda a mbewuyi akhala kukumana ndi mavuto odzakamba kakusintha kwa nyengo omwe achititsa kuti alimi adzilima fodya ochepa. Iwo akuti ndondomeko yatsopano ya ntchito za bungwe la Tobacco Commission ithandiza kuthana ndi mavuto otere pomwe ikhale kugwira ntchito kuchokera chaka chino kufikira mchaka cha 2030. Wapampando wa bodi ya Tobacco Commission a Godfrey Chapola wati dziko lino likulephera kukwaniritsa mlingo wa fodya yemwe ogula amafuna pa chaka. Alimi ogula fodya ifeyo wena wonse amene zokudzidwa tiye ndikhale pansi tione kuti mlimi aononga ndalama zingati kuti wandikiro akafika kumsika. Tikawerenga ndalama zonse zija ndente onichezepa ka profit kake kuti mlimi uja arani aonepo phindu asangobwera aulira chokwa kumsika. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu mu nduna za ulimi Alfred Mwenifumbo wati ndondomeko yatsopanoyi ikugwirizana ndi masomphenya achitukuko a dziko lino. Iwo atinso kwa nthawi yayitali alimi ang'onoang'ono akhala ali okhawo omwe amachilimika pa ulimi wa mbewu ya fodya, koma ndondomeko yatsopanoyi ikulimbikitsa kuti ulimiwu ukule mwazina pogwiritsa ntchito ulimi wa nthilira. Mitengo tizikumbukira kuti tikamati fodya sindife tokha ku Malawi kuno, fodyayo amalimidwanso maiko ena, ku Zimbabwe, ku Zambia, ku Tanzania, ku Mozambiki, konse amalima. So makolite a fodya timalimbana ndi makolite amene anzathu akutani akulima akutulusa maiko mwinamo. So kuti mitengo yathu izafike poti inde anthu onse akukhutira bwinobwino, pamafunika kuti alimi athu tilimbikire. Ndondomekoyi ayikhazikitsa pamutu omwe ukulimbikitsa kutukula ulimi komanso malonda a mbewu ya fodya. Winston Kaimira, Zodiac Lilongwe. Munkhani za msangulutso omwe akonza phwando la mayimbidwe ya Kabula Festival ati zokonzekera zonse zili kumapeto, ndipo oyimba a mdziko la South Africa Prince KB mwayena afika mdziko muno sabata yoyamba ya mwezi wa June. Mkulu wa Kabula Diaries Prince Chikwemba auza atolankhani ku Blantyre kuti anthu ayembekezere phwando la mayimbidwe lapamwamba ndipo kudzakhalanso achitetezo ochuluka. Achikwewa ati oyimba monga Zeze Kingston, Patience Tamadingo, Teresa Podo, Fadamoti, VJ Ice ndi Praise Omali nawonso adzayimba uphwandoli lomwe liyambe pa 6 kufika pa 8 June kuchileka ku Blantyre. Prince Chikwemba, Kabula Festival Director. Ifeyo kunoko kwathu ndikuthokoza kuyambirira kuti amalawi atilola kuti malingaliro athu adziyenda nama yandikira ku tsiku lomwe likuyandikira, which is pa 6 ndi pa 7 June. Ifeyo kwambiri tikuchitabe tikanena mwina mulingo mwina tili pa 80 to 90%, because zinthu zambiri zomwe tinafuna tipange zachitika. Tikatengeranso even kwa oyimba ena mwina so aona kuti tindikatswiri ena amamudziwa ndi nyimbo ngati Club Controller with Prince KB, komanso anamali amene ena amamudziwa dzina lake ndi Sun L musician. So kwa mbali yathu ukaonanso ku Malawi kuno ina Namadingo, Prince Omali, Magica Drum, Eli Parian oseo akubwera. So ifeyo tilokonzeka, tinakakonzekera koma tili kumapeto. Ndikuzafika lero mwina so maona mali metakuonesani kucha kuti yaiti ndi malo omwe anthu azapeze mpata umadya opeza zakudya ndi zokumwa ndi zino zotera. Mwina so malo ongokhala kupuma komwenso ena asazakhalanso ndi mpata omaona mwina magule magolo athu ndi zina zotera zomwe tikubweretsa kunoko masiku amenewo. Munkhani za masewero, timu ya Clark Sporting Club yachotsa ntchito mphunzitsi wake wamkulu zirake awiri Abel Mkandawire komanso Chiukepo Msoya yemwe anali mphunzitsi wa omwetsa zigoli. Mlembi wa timu ya Aaron Kandiwo Mtaya watsimikiza za nkhani ponena kuti ntchito yofufuza alowa malo yayamba tsopano ndipo alengeza posachedwa pa mphunzitsi watsopano. Kamwendo anamuyimitsa pa ntchito sabata yatha kamba kosachita bwino kwa timuyi pamene inatuluka mu Airtel Top 8 itagonja ndi FCB Nyasa Big Bullets komanso kupambana masewero amodzi mu ligi pa masewero anayi.